Kwa nthawi yoyamba sopano tikhala ndi mwayi omvesera china chilichonse chimene zafufuzidwa komanso nkhani yokhuzana ndi kuti kodi Beatrice anayenda motani. Mwamkumbukira Beatrice amene tikunkamba Beatrice Chabwera uja amene anaphedwa ku Lilongwe mwezi wa Novembala. Sopano nkhani yake Rodwell Lumbe waifufuza bwino lomwe ndi cholinga chokuti timvesese chimene chinachitika makamaka pokamba ndi anthu amene anali close kwa uyuyo amene ndi Beatrice mu nthawi imene asanamwalire. Awa ndi ena mwa azinzake achibale komanso anthu amene ankagwira nawo ntchito komanso abwana ake kungotchulapo ena ochepa chabe. Tiyeni tikhale limodzi pamene timvesere satani kuti kodi zinthu zake zinakhala motani. Dzina langa ndine Samavita. Mamawa wa pa 27 November anthu atakhamukira kushire kumene thupi la Beatrice lidapezeka. Anthu akugawana zithunzi zake masamba amchezo. Mtsikana wina amene amamudziwa Beatrice ataona chithunzi adathamangira komweko, ndipo mtsikana ameneyi ndi amene adamuchita identify Beatrice, kumuzindikira ndithu kuti uyu wagona apayi ndi Beatrice. Chifukwa munkukamba kwa anthu akuti pamene adagona ndi pano amene adamupeza mtsikana ameneyi akuti bwanji. Ase Beatrice iweyo umamudziwa? Nimamudziwa anali nzanga. Okay. Mudadziwa na bwanji ndi Beatrice? Okay, Beatrice nikagwira naye ntchito nthawi yake malo yake koma tinasiyana. Ine ntakamba ntchito kwina. Beatrice so ndimene ankakamba ntchito kwina. Oho, okay. Koma mmachezabe? Koma timachezabe kuti daile timankhula na pafoni. Chabwino. Akuti iwe ndamene unali munthu oyambirira kumpanga identify Beatrice. Ndizoona zimenezi? Yes, ine ndamene naloyambirira. Pano ndi pamene Beatrice adapezeka? Beatrice ndi pano pamene anapezeka. Apa ndi pamene anagonetsedwa. Pamene anagonekedwa. Tatifotokozera kuti mamawo ameneyo odali kuti zidayenda bwanji kuti uchoke ku nyumba kuti udzafike mpaka na pano pamene udapeza thupi lake litagonekedwa pano. Mamawa nalowa Facebook. Yes. Naona chithunzi kijota anthu aponya kuti 49 wapezeka munthu ataphedwa kushire. Ntaona chithunzi kija nachipanga ignore for sine malinga lilota kuzokala beat naji nangoruka ku Facebook kuja pamene nzanga wina amandimbira phone ase ali chithunzi nake kuzungulira munthu apezeka tatani ataphedwa munthu uyo akuoneka ngati Beatrice. Okay. That chithunzi ijo ndachiona komano zoti ndiyeyo ndikutani ndikukayikira nzako soti mamudziwa soti amene soti amakeza so ndi Beatrice kuti amagwira naye ntchito pompano angosiyana ndi mmene Beatrice amakayamba pachire. Yes. Okay. Nde kale nona zo wina wandiyimbira oti so amagwira so ntchito ndi Beatrice pompano. Yes. Kuti angosiyana so chakumene. Nende pamene nati anthu awiri akundiyimbira bwanji kuti ndiyeyo. Kenako amakutumiza chithunzi chomwe. Amanditumizira chithunzi chonchija. Ndenda ineyo kuchoka kwathu kafika kushire sikutali kwambiri. Nangu nali ndikugona nthawi imeneyo. Yes. Nende sana nyamuke ndati ine ndingoyesa nambala yake. Ndono kuti igwira kapena sigwira. Yes. Nde naisa nambala yake jano nuri sikutheka. Ana ine manambala awiri. Yes. Naisa so ina ija. Simatheka. Kupita kwa WhatsApp kuonetsa kuti last scene yake ndi adzulo mapasti kandi mapasti 8. Then naliso ndi nambala ina ya chitatu imene imati nthena kakoti phone yake ndiyozima imaimbire inali ama yake. Yes. Ndilesa manager namezoti nambala ijata yagwira imene mavama kuti ndi maya yake ndata Beatrice bwanji. Akuti ineto ndili kuntandire nambokhala kuntandire. Yes. Oye akuti umafuna ndadini mafuna nambala yake sikupezeka. Mai yake amakhala kuntandire. Iye ndi mwana wake Baghdad. Mwana nantenga mai yake. Mai yake. Iye kamakhala yekhala ku Baghdad. Baghdad 49. Chabwino. Ndati ati ndenati awawa ndisanene kaizi. Ine ndithamangire kai ndikatani? Ndikaone. Yes. So unanyamuka ku nyumba. Unanyamuka ku nyumba. Yes. Kumabwera kuno. Ndile njiraso wina so anandiyimbira. Mwana wako oti kwati waphedwa nanga samangondetana mami. Okay. Kuti ndine obe
amandona wankulu ndiyo joli zambiri akakhala za nthina mabwero ndi fotokozera izi ne nanyamuka nakwera njinga nazafika kuti nazafika kuno mene mafika pano napeza apa nali chigulu wafika pano koma upeza kuti panali gulu utalowa munchigulu tsopano ndikufika pokuti wayamba kumuona udamuzindikira udamva bwanji nditangoona chifukwa chonena kuti ndakhala naye ndikudziwa nazindikira kuti munthu ujadi waphedwa ndi ndani ndiye mwana Beatrice nditamuona ineyo ndisaname zinali zinthu zondikhudza kwambiri fasi ndimayembekezera kuti Beatrice angafefa ngati imeneyoyo nde pamene panali pompano pamaoneka kuti pamakhala akhangati afumu apo mpano manyumba awo akuti ali mafumu awo chabwino ndamene anandifunsa kundziwa ndata ndikudziwa nzanga amene to anandichotsa ndikunditengera pambali mina akati wapezekapo anthu mene madzuka tampeza ali pati ali pamenepa atangogonetsedwa mayi ake ukwadziwa ndati mayi ake ndikuwadziwa ndi pamene ankati ndikhoza kuwayimbira chani ayimbira foni ndi ndatenga foni yanga ija nayimbira ankula kokebe kunali wondivuta kuti mayi akudziwa zonena kuti mwana ali ku nyumba nde izizolo kwauzako ndizauza kuti chani nditayimbira choti nanga sinaso ndafunsa kale kuti Beauty mwayankhulana naye nde analota nduzoti ineyo Beauty nayankhula naye dzulo around 8 chabwino nthawi imeneyo amandiuza zonena kuti akweruka umene kwa bwana ake chabwino ndi mmene amayi ena anati abweretsa ndarani njauze ndine unakanika kwa foto nakanika ineyo lokuti ndiyende kutoka papa so amayi ake umadziwana nawo even before tsiku limene analoti ndikudziwana nawo nambala yawo nayo mayankhwana nawo zidakanika kuti wafotokoze zinakanika kuti ndipo zinali zovuta fane madziwa zonena kuti mayi ake akamati ali ndi munthu anali Beauty akamati amantenga ngati mwana wawo mwamuna wawo amene amathandiza chabwino nde ineyo zinali zinthu zoti zovuta kuti amayi wakamva mmene udafika pano Beatrice wagonekedwa apa anthu anali asanamugwire ayi apolisi anali atabwera kale ayi apolisi anali asanafike asanabwere udapeza kuti amufunditsa nsalu anthu amati adamufunditsa nsalu chifukwa chokuti anali asanavale anali atavala kapena asanavale ayi Beatrice anavala komano anavala dress nde dress lija limaoneka kuti linatsitsereka kuti linaloti latsika musi limalekezera musi so musimu analoti wavala musimu analoti wavala china chonse chake chinayoti kumusiku chili bwinobwino analoti wavala ndithu wabwera pano wamuona nkhope yake imaoneka bwanji amaoneka kuti ena kuti padali kazilonda za mipeni udaonapo chani iwe chimene ungakumbukire kuti nitamuona ndapanga notice chakuti pathupi lake nditamuona of course paja munthu akapezeka njama lesa kuti musamugwire kale kapo polisi abwere nditamuona chimene chimaoneka chipsera chimene chimaonekera kuntunda analoti anali ndi mano kuti analumidwa pa khosi ngati kuti walumidwa anali mano mbali imodzi mbali imodzi kuti osati mpeni kapena chikwanja ayi analoti walumidwa ndi kuti nkhosi mumaoneka kuti anakandidwa kuti ngati mwina nzikhadabo menyana kuti zikhadabo kuti wakandika koma nkhope inali yabwinobwino chabwino inali kuti kuoneka nkhope yake bwinobwino so zimene unapanga noti zilonda ndi mano ndi kukandika nthawi imeneyoyo mmene wewe unaonena zimenezi udaona kuti mmene ukuneneramo kuti zimaoneka ngati mwina inali struggle kuti mwina akhoza kungoganizira chabe kuti mwina amalimbana ndi munthu nthawi imeneyo titangoona izizi zimaoneka kukhaku tisanaone kwina imangoona kuti mwina kuzokhala kuti amamenyana ndi munthu foti inalinso kuti dress lakelo likuoneka kuti nanga silatsetsereka kuti oneka long'ambika na simanowe maoneka kuti mwina kapena inali ndewu yoti amamenyana ndi munthu chabwino paliso zina zimene mudaona patula zimene mwina later on kapena ndoti atabwera apolisi sopano ndi pamene apolisi aja anabwera nthawi imene umasana abwere ndi galimoto akati galimoto ikubwera m'mambuyo momwe foti inali busy anangothamangira
kenako tinakhala mwinolo 10-15 minutes imene galimoto ya polisi ija imabwera ndekuti ineyo kwambaso kubwera anzathu ena oti akumudziwa yes wamba mazindikira nkhope nawenso mukhali pamodzi kuti ndipo mwina anthu 7 chabwino ndi mmene galimoto ya polisi imabwera imene apolisi anapeze kuti anyamula thupi lija kulika mgalimoto asananyamule apapa inebe ndi makanika kufika ndakhala chapatali sindimafunabe kuti ndione mtima chabwino mano nthawi imeneyo ndali ndisanaone funa ndinganguvese doti wabayidwa koma ine ndali ndisanaone nde apolisi aja ananyamula thupi lija kupitisa mgalimoto mayake analiso asanafike kunoko ndoti tinanyamuka ine ndanzanga yene tinalipo kandi mwina 4-5 ndamene tinakakwera mgalimoto muja kumapita kumochali ndakafika kumochali ndikumene anakationesa sopano kuti malo akuluakulu amene wavulala Beatrice ndi awa ende malowa anali usanako ndikumene anambaya ndi mpeni malo amene anambaya nawo anepo malo 3 usana iwe udaona ndituri amoneka kuti wabayidwa ndi mpeni ine ndinaona usana ndi malo amene anabayidwa Beatrice ndipo anthu 4 amene anatilowetsa kuti mubwere muzaone malo amene wavulazidwa malo amene amaonetsa kuti anavulazidwa chabwino amayi ake adakafikira kumochale amayi ake anakafikira kumochale fena kuti kuno kwana achedwa adapeza mwanyamula kale anyamula ndete nangu auzoti mutilondole kuti sento nkutheka kuti ndi anzake amene adachita zimenezi ena akuti amayankhulana ndi anzake madzulo ake kani zimenezi ndikukhulupirira inunso mwazimva iwe ngati mmodzi wa anzake a Beatrice timafuna kuti mukambe pano kuti dzulo lake inu mudayankhulako naye dzulo lake inu mudali naye limodzi komano ineyi naloti apapa ndoti ndatha mwina mwezi ndisanakumane naye koma pafoni timakhala kuti tikuyankhulana daily pafoni timakhala kuti tikuyankhulana daily chabwino komano pa tsiku ilili chifuna kuti zinachitika nanga sipanabwera beta zinzake tambiri chabwino olotire kumochale kunabwera ta zinzake beta mbiri timaseziteke limene amenda nato nde ndikamamvetsera beti nkhani zawo panali banzi ake ena amene pamene amayankhula kuti inetu Beatrice tinayankhula anakulekeza manaini imo amanena kuti ali malo akuti nthawi imeneyo amanena kuti ali ku 18 chabwino nde ku 18 kwankena kuti mwanzake wina mmodzi ankati aya akamachoka kumene akuchokerako akumana chabwino pati gulu lawo tikuti tinkhani take timene amakambira kuti ine nankhwana naye manaini kuti tikumana koma analasikana koma sana kumana anzake wamanena choncho chabwino nde ndinkakanika be zinthu zina kuti siningafusebe kuti ine ndinangokwanisa kukumfusa mmodzi kuti munankhwana nthawi yanji amene amanena kuti tinankhwana manaini ananduza zona kuti akudusa ku 18 nezilimazo zona analumikizana kasana yankhulaneso fachoti pamene anapezeka Beatrice sipanapezeke foni yake ndimafuna ndifunse pamenepo kuti munthu ukamachoka ngati mtsikana ka handbag kumaponyamo kandi malipbamu zimenezi kafoni chani padapezeka chani kuchokera tsiku limenelo kuti Beatrice wapezeka ali chigonekere pano katundu amene adapezekera kundi chani kodi foni yake ili kuti ndi zinthu zina zoterozo zikuti bwanji zimene apapa pamene anapezeka pa panalibe china chilichonse chimene chinapezeka panopa patha mwina pafupifupi masiku 14 tsopano foni yake sikudziwika kuti kuti foni yake simadziwika kuti ili kuti chabwino iwe ngati nzake amene udayankhulana ndi apolisi pano apolisi akambako chilichonse kapena kwamvekako chani kuti mwina anthu agwidwa kapena pazipezekapo chani pali communication ina iliyonse yochokera ku polisi apolisi apa ndoti chimene nganene kuti chachitikako ndi muna last week imene umakalembetsedwa statement mudapita ukalembetsa ma statement komano chichokere tsiku limene lulu silinamve ku china chilichonse choti kwapezeka munthu kakuti agwirako munthu kapena kuti palibe china chilichonse kuchoka tsiku imene unalembetsedwa statement amayi ake a Beatrice atalandira foni kuti mwana wawo waphedwa adalephera kuti athamange msanga
kuchokera kumtandire kufika kushire kumene thupi la mwana wawo lidapezeka, koma adanyamuka kupita kumotchale pa nthawi yoyamba tinabwera nawo pamalo pamene thupi la mwana wawo lidapezeka. Pano akuti pamene padagona Beatrice pomaliza. Mudafika apa pano nthawi? Ayi sindinafike. Simudafike? Nkoyamba kubwera pano? Ndikoyamba kubwera kuzaonapo. Kuti pano pa mizere ino pachimanga ichi pamene mwana wanu adathera? Ndikoyamba. Ndikoyamba. Mukumva bwanji mkati mwanu kufika malo ngati ano pa nthawi yoyamba? Ndili ndi chisoni kwambiri kuona ndi pamalo pamene anaponyedwa. Atamuchotsa kuno adapita naye kumotchale kumene mudakafika. Mutafika kumene kuja zidali bwanji, mudamva chani kuti mupite kumeneko? Tatifotokozerani kufika kumotchale kuti mufike poona thupi la mwana wanu. Ino unaliwa mama wa Friday. Ninkapita ku skulu kusiya mwana. Pamene ninangola mwana wake yemweyo wa Beatrice. Mwana wa Beatrice amakhala ndi makhala naye ndimakhala naye kuchokera nthawi imeneyo mpaka napano. Chabwino. Ndiye ndinamusambisa mama wangu kamusiya ku skulu mwa nthawi zonse. Ndiye ndili munsewu ndikupita koma nditafika ku skulu inali chamma 7 pamene ndinalandira foni yochokera kwa Emile. Ndiuza kuti amayi muli kuti ndati ndili ku nyumba. Akuti Peter ndikuti ali ku nyumba kwake futi naye nene ndili kumtandire. Chabwino. Emile anadula foni. Zakha nthawi pang'ono anandimbiraso amayi mupite ku nyumba kwa Biti. Ndikumveka kuti Biti waphedwa. Sindinapitirize kumuyankha Emile ndinamudula foni nditamva. Ndipo ndinagwa pansi. Omwe anthu anandizusa ndikundilowesa mkati mwa skulu muja. Ndinali ndili ku skulu komweko. Nditazuka pamene paja anandipasira bagi yanga ndi mwana ndinabwerera. Mapita ku nyumba. Chabwino. Nakonzeka Emile uja anandiimbira foni. Amayi pangani changu pafika polisi. Ndimene ndinalili sinakwanise nikupanga changu chena ndivuta. Yes, mwadzidzimutsa. Nyumba yanga yaying'ono koma imakhala ngati yayikulu. Kulowera apa kutulukira apa chochita chinandisowa amayesensa kuti pangani changu amayi koma changu ndinalibe. Ndimene ndinalandilira foni. Chabwino. Mwafika kuchipatala mudaona zotani mudamva chani? Nditafika kuchipatala kuja ndinapeza mwana wanga atafika nawo kale kumene kumafikira anthu angozi. Ndafikira kumene kuja anandilowesa mkati anandiyamba kumandifunsa mafunso statement. Mwana anu munayankhula naye kulekeza liti? Pamene ndinafotokozera kuti dzulo chamaka state to 9 pamene tinathera kuyankhulana. Chabwino. Mudaona nawo thupi la mwana wanu asanalowe m'manda? Ndinaona nkhope yake. Munaona nkhope basi? Chabwino. Koma simudaone nawo zilonda zimene anthu akunena? Sinazione ndipo sinakonde kuti ndione ndi mmene anthu amasimbira. Zinalizo ndivuta kuti ndikhale chidwi kumuona zimenezo. Chabwino. Kuti mpeni wamukanirira pathupi pake sinafune kuona nawo zimenezo. Nangoona nkhope yokha. Chabwino. Zambiri zikukambidwa, ena kuti nkutheka kuti ndi anzake amene achita upo umenewo. Munkukamba kwa anthu amene adaona thupi la Beatrice akuti adapezeka ndi mano kuti walumidwa pa khosi, komanso amakandidwa mkhosimu, komanso mpeni kumsana konseku. Beatrice adali ndi mzake best friend, ena nkumatero mzake amene amayenda naye tsiku ndi tsiku. Kodi usiku wa tsiku limeneli mzakeyo adali kuti anali ndi mzake kwambiri, as in best friend ndiweyo? Ndizoona? Ndizoona zimenezi? Mudadziwana liti ndi Beatrice? Mudadziwana bwanji komanso makhala mutani? Tinadziwana chifukwa anazapanga kolenti kwathu. Okay. So munayamba kucheza pamenepo? Ndi munakhala ma best friends oti mmayenda limodzi tsiku ndi tsiku daily? Chabwino. Mmene takambiramo kuti
mumapanga spend nthawi yambiri muli limodzi ndi Beatrice. Kodi tsiku ili limene Beatrice adaphedwa mudali limodzi, iwo dali kuti? Ine ndinali kuntchito. Nali kuntchito? Oho. Beatrice anaweruka madzulo kuntchito, iwo nalowa nthawi yanji kuntchito, nkaweruka nthawi yanji? Ndinalowa nene ukoko mene ndinkatuluka kuntchito inali chama 1 and midnight apopo. Oho. Unalowa 9 mama kutuluka 1 mama waso wa tsiku linali. Aha, okay. So munayankhulana ndi nzako kuti pa tsiku limene lili munayankhulana munacheza pa phone? Tsiku limene tinayankhulana. Ukadziwa kuti ali kuntchito? Ndikadziwa kuti iye ali kuntchito. Okay. Tinayankhulana kuyambira mamawa. Anandiuza kuti ine ndili kuntchito ndiye nampanga kuti okay neso ndingokozeka kuti ndizipita kuntchito. Anandiuza kuti kasamba ndiuze ndikulimbike ndino kafika kuntchito kondra ondidziwitse. Okay. Kwambiri amapereka ndi biti. Ndiwasa chakudya cha tsiku ndi tsiku ndipo chakudya cha tsiku ndi tsiku amapanga so ndi Beatrice. Amapereka ndi Beatrice. Akuti rentiso amalipira ndiye. Biti mwana wake samapita ku school amalipira yekha. Mmene zachitika izi zimu mukuona kuti moyo wa mwana wake uyenda bwanji? Ababa ndiye moyo wa mwana wake uli pa chiopsezo fwa ine pogwira pena paliponse ndilibe. Chokera nthawi imene wandisiya Beatrice kufika lero ndikukhala moyo wovutika kwambiri. Chifukwa chakudya cha tsiku ndi tsiku amandipasa ndi iyeyo. Ndiye pano chakudya cha tsiku ndi tsiku chikundivutirapo ndi mwana. Ndi mwana. Oho. Mmene zachitika zimenezi apolisi mudalemba statement? Nakalemba kuchipatala statement. Koma kuchokera pamenepo kufika lero akuti bwanji akamakamba? Kuchokera pamene kufika lero palibe china chilichonse apolisi chomwe akuyankhulapo. Kulizi palibe ripoti lililonse lomwe landipeza. Mukukhala motani kutsatira zimene zidachitikazi kuchokera pamenepo kufika lero? Usana ndi usiku ndikumkhongokhalira kumangolira. Chifukwa zomwe zinachitika zisinema ziyembekezera. Chifukwa choti Beatrice anali mwana mmodzi amene anali thandizo langa. Mayi yanga, bambo anga, amuna anga, chinali chilichonse mwa ine. Ndiye chongopita Beatrice wandipha ineyo biti. Ndikusowa kuti ndigwira mtengo wanji ndi mwana pa nthawi inoyi. Mudayankhulana naye Beatrice zikumamveka zimenezo kuti amayankhulana ndinu mudayankhulana kuti chani ankati chani mmawu? Masana kuyambira masana wala chinayi tinayankhulana ninkamuuza zoti ndikudwala. Ndiye ankandiuza kuti andama ndilibe ndiye kuti tiona kuti tipanga bwanji. Kutafika madzulo nali chama pa state to 9 ndina ndikagona ndi mwanayo anandiimbira foni ndiuza kuti ndinali kunyumba kwa bwana anga ndiye pano akundiwerusako kumene ndikupita kunyumba kwanga. Koma ngondipasa 5,000 sindikuziwa kuti kaya ndiyenda bwanji. Atangotero biti anadula foni kumaliza kuyankhula biti foni unali kumeneko. Mawa mwake kumalandira kuti biti waphedwa. Mwamva zotani mkatikati mumwena kufika pano mtima wanu kumayenda bwanji ndizo kumva zimene zikumamveka zosiyanasiyana? Mtima wanga ukumandipweteka kwambiri nchifukwa chake sindikukhazikika ndikukanika kumuyiwala. Ndikumamva zokuti amene apanga zimenezo ndazinzake. Kumalandirako thandizo lotani kuchokera nthawi imeneyi kufika lero? Kuchokera nthawi imeneyi popeza ine sindimakhala pa Facebook foni yanga sindipanga nawo zimenezo. Koma ndimangomva anthu akuyankhula kunena kuti anthu akusonkha ndalama afuna apereke chithandizo kwa mwanayo. Komanso pali munthu wina amene wazipereka nsikana wina wako America kuti athandiza mwanayi mpaka na mwanayi akule. Koma kuchokera nthawi zimenezo ndinayamba kuzimva Beatrice akuti wayikidwa dzulo Saturday. Sunday lake mpomwe ndinayamba kuzimva zimenezo mati nsikana waonekera ndithu anthu akumuona. Koma kuchokera nthawi imene kufika lero palibe foni ya munthu wina yense amene ndalandira kundiimbira zokhuza zimenezo kundilimbisa mtima kapena chithandizo china chilichonse chokhuza mwanayi kuti kapena mwanayi timutenga kapena chithandizo ndicho bagwirisirani ntchito nthawi inoyi. Chokera nthawi imeneyo kufika pano sindinalandire chithandizo china chilichonse.
chakudya cha tsiku ndi tsiku panopa amene mukhalira chimwenda bwanji kuchoka Beatrice chakudya chimene ndikumachipeza kumandigayira ndi aneba akaphika aneba akumamugayira mwanayo kuti tisamangodya mwanayo alipo basi mugayira kantanda kamodzi kuchokeranso pamene pafika mwana isanapite ku skulu amangokhala ndilibe china chilichonse chokuti mwana ine ngamukwanise kumpitisa ku skulu. Ali zaka zingati mwanayo? Ali zaka zitatu. Ali zaka zitatu. Amapita ku skulu ndithu? Amapita ku skulu ku Nazari, mwene wake amampitisa ndithu ku Nazari, amaphunziranso kulemba ndithu. Muona kuti moyo wake wa mwanayo wasokonezeka motani mmene zachitika zimenezi? Mene zangotero muchasokonekera china chilichonse chifukwa ulo mbali ya chakudya zakudya zimene munaka mampangira ine sindikuzifikira ndiye kuti akungolira mwina aneba mpasa sima ya masamba ndiye kuti mwana kumangolira anzaka akamapita ku skulu ndiye kuti umangolira ndikufuna ku skulu wasokonekera kuchina chilichonse. Mwanayo abambo ake ali kuti? Bambo ake amakhala ku 23. Adali limodzi ndi Beatrice? Aya anango muchimwitsa. Ata muchimwitsa anavomera mimba koma sana muthandize. So sura amakhala limodzi? Isa amakhala limodzi. Beatrice amakhala yekha, mamuna amakhala kwa makolo wake. Chabwino. Mmene mamudziwira Beatrice makhala naye bwanji ndi mukhoza kumfotokozera nali mwana wotani? Mmene ndimakhala nawo Beatrice ine ndimakhala naye bwino kwambiri ngati mwana wanga. Ndipo anali mwana wokuti amacheza ndi wina aliyense palibe amene anganenepo kuti Beatrice mwana amene anali wachipongwe mmene amandipangira ineyo mmene amandilemekezera ine amandithandiza anthu akunjaso amapanga chimozimozi. Anali mwana wabwino Beatrice. Sindikuyankhula izi chifukwa choti ndi mwana wanga ayi koma ndikunena ulo anthu amene akumudziwa amudziwa kuti Beatrice anali mwana wabwino ocheza ndi aliyense. Chabwino. Ndi mwana umandani? Akumazuka usiku kulira kuyamba kumwitana Beatrice. Akamalira Beatrice iwe, Biti amakonda kuyenda panjinga ya moto. Akamaliruka kaya kunchito. Akamabwera kunoko kufika panjinga ya moto. Akumata akakhala nyumba kaya kuja akangomva njinga ya moto ikudusa musa kuthamanga kusiya. Kupita ukasuzumira ati Biti akubwera. Kuona si Biti kubwerera kuzakhala kuyamba kulira Biti zikuvuta kuti ndimuuza kuti chani mangolira Biti kaya sikuja kuzuka kukhala basi kuyamba kulira Biti ndifuna Biti inenso kuzuka kuyamba kulira ndimuuza kuti chani. Hello, Maswera. Ndasora kuno kai nimuna ndimbira nthawi nake nali paphokoso ndesika mamvana. Yes. Ndimati ndine Rodwe Olumbe wa Citizen Impact Foundation. Ndi kutsatira nkhani ya Beatrice Chabwerayo. Ndimafuna kuti kodi ndizotheka kuti ndikumane nanu kapena wiki anamwalira ichi. Kanda nzake zimamveka kuti ayi analinda bwana ake chani nkhani ngati zimenezozo. So ndimafuna kuti I should just take your side of the story kuti kodi analidi ndinu kapena zikuti bwanji. Alright, ababa ndili ku shop mutha kundipeza. Okay. Tsiku limenelo inali Thursday. Ndinamwiranisa Beatrice kuti abwere ku nyumba za nthandizo kulongeza madress. Monga madress we ndimakhala ndi tsiku limene timaseka tsiku limodzi loti kuloka chapa lokapanga laundry and then akauma timakasita ku nyumba. Komanso kumwitana ku nyumbako linali kuti mchikhalidwe ndithu amabwerako. Nje amabwera kwa tikanaliko ama anali kuti mai yake ndazimayena achapa ma wedding dress we. Yes. So ena nalongeza ndekha then natopa. That was past 1. Nafika nyumba ndizota ndindi njala namuzota akaphika nsima ku kitchen. Basi anakaphika nsima ku kitchen nandikira nadya atamaliza tinapeza kuti tidayamba kulongeza madress ake. Sifoti madress analambiri tinafika mpaka na past 5
tikulongezabe. Mmene timalongeza madresi umama anali kuti foni yake mangoitana ndikuti akuimbira ndi ndani akuti mayanga koma sindifuna kwayankha ndikuti bwanji kuti yantine mayanga amavuta amathawa ndiimbira foni kwa siku loka 20 mayanga ndovuta nendikuti she's your mother ayankhe basi amangoseka anayika mwana kachoti kamangoseka kwa basi kenako akuimba no pa foni yanga ndikira ndikuonesena naimba I think that was high 5 mayaka video koyo malizira anaimba mayake pa 27 November it was 5:32 PM tili kunyumba anandiimbira foni anti biti alikonko ndati uyali apayo anamuza kuti biti ndikufuna ukawairuka ubwere kunyumba kumene upita kulira usapite ine mimba mulungu ndipweteka ndikudwala masaza ndivuto zandithandize kulera mwana wako ndifuna usagone kuno ubwera ananena kuti amayi ndikairuka nditani ndibwera. That was 1:15 amunanga amachokera kuntchito alowa anandifunsa kuti D who is this one nampanga kuti she's the new girl ndi nthawi zino mwana wanyakeso namwerusa it's getting dark nensikana azipita. That was 6:15 basi nampanga kuti biti madresi asalawa asiye tizamalizisa mmawa olundingiwanyamula chonchimawa ndibwera nawo kuti ko ku shop kuchoka pano kafika kwanu transport ndi bwanji njinga kuti 5,000 ukweretu njinga ya moto auti anti ndikwanira kuti so ndizizuka mama ndazukira mafoni atela la opposite ukoko opposite anandimbira phone madam ndati kansika natuka mwana tukanabwera pompano kachalo kaphedwatu pemba jana amba no njenjemera kwamba no khulubira kuti ndizoona di muthozo nali naye nambo ganiza kuti kapena ndrama inampasa transport ja anaenda sana kweli basi limene zinadani zinakhalira koma chinthu china mwana ujera nali kuti anali ndi chiphinjo ola akakhala kuti ali mu shop muno pena mangolira ngati wiki imene yeyo ankangogesa kesa msonzi nomsoti kuti bidu kakhala mangokhwentera bwanji anthu angoti anti mavuto anga ndambiri mayi anga sinazoti zathandize bwanji kuti mavuto awo azatha namuza ndati osefera dusa mavuto satha tsiku limodzi zizasoveka zokha tsiku lina nzoti mwana wanga ndimulipire fees 100,000 mayi anga ndalipire rent komano ineyo ndinamva kuti anaweruka ndanapita kwawo amakachokapo ndazinzake ndi mayi ake ndikuti anala kumuimbira ndikale kwapasa excuse anango anamiza kuti abwana andiimbira ati ndipiteso kwa bwana kwanu kusindikani sindibwera ngatabwerere kachiwiri koma anachokapo nditani ndazinzake ndizova zimene anachoka atavala kwathu ndizomwe zinapezeka tsiku limenelo zimene zosiyana kwathu anachoka atavala kasupageti ka brown ndi trouser ya black anapezeka mama atavala dress papita masabata atatu tsopano exactly 21 days Beatrice chiphedwereni zambiri zakambidwa zinthu zimene zidasiyidwa pa thupi la Beatrice monga mano monga kukandidwa mkhosi monga mpeni umene udambaya kangapo konse kumsana komanso pamalo pamene ambiri tikhulupirira kuti adachita kukaponyedwapo. Kodi zimenezi zikuonetseranji kwa anzathu amene akutsata mlandu apolisi? Kodi pofika lero agwirapo anthu nanga ngati agwirapo anthuwo ndi angati? Apolisi akuti chani? Pali zinthu zambiri zimene ife komanso mtundu wa Malawi ufuna kumva, zinthu zimene tikukanika kuzibweretsa pamodzi. Kodi foni ya Beatrice pofika lero ili kuti? Kodi ka handbag kamene adanyamula kali kuti? Zovala zimene adavala ali kwa bwana ake ndi dress limene adavala
limene adapezeka nalo mamawa ndi zovala ziwiri zosiyana. Kodi anzathu apolisi pofika mtsiku la lero akuti chani za nkhani? Agresha Mungwira ndi public relations officer wa Kanengo Police imene ikuyendetsa nkhani ya kuphedwa kwa Beatrice. Bwana, timafuna titadziwa kuti kodi panopa patha masiku opitirira 14 tsopano mwinaso kuonjezerapo nkhani ya Beatrice Chabwera mukhozotuza kuti ili pasi. Mzimu kwambiri. Choyamba ndiyambe ndi kutsimikiza za nkhani imene tinalandira yokhuzana ndi mayi kapena kuti mtsikana wa zaka 23 wa Beatrice Chabwera amene malingana ndi dandaulo limene tinalandira amene anapezeka kuti waphedwa usiku wa pa 27 November chaka chino. Zimenezi zinachitika pakati chamma 78 usiku akuchoka kuntchito. Malingana ndi ripoti zikuonesa kuti tsiku limenelo anauza mayi yake kuti anaweruka mochedwerako kusiyana ndi mmene zimakhalira masiku onse. So tinalandira ndithu ripoti limeneli ndipo ndinene pano kuti chilandirireni ripoti limeneli ife ya polisi tikufufuza. Koma mukudziwa kunena kuti nkhani zokhuzana ndi kuphedwa kwa munthu kapena kuti mada pa Chingerezi makamakaso ngati kuphedwako palibe kaye munthu amene watchulidwa kuti ngati wokayikiridwa pa Chingerezi mati suspect is unknown. Zimafuna kuti tideke tikamachita kafukufuku investigation yake imafuna ndithu kudeka ndithu bwinobwino kuti tiboholeze nkhani imeneyi kodi amene achita upandu umenewu ndi ndani nanga pano pali iti. Koma chachikulu chimene ndinganene nchonena kuti ife apolisi kuti tangokhala tikufufuza ndithu tiligalekileki. Sitinganene mwachindunji kuti kodi kufikira panopa ndi ziti zimene tachita. Koma tithakungotsindika kuti pavute pasavute pachedwe pasachedwe china chake chichitika. Ndipo wina aliyense amene anatengapo gawo pa kuphedwa kwa m'bale wathu amene ndithu ifeyo tionetsesa kuti malamulo agwire ntchito. Chachikulu mwina chimenenso tingapemphe kuti sizilephera mwina ena amatha kukhala ndi chidziwitso kapena kuti information kuti koma ineyo ndikukayikira motere ngati alipo amene ali ndi kuthenga ngati umenewo oti utha kutithandizanso pamene tikugwira ntchito abwere azatitsine khutu. Ndipo akhale ndi chitsimikizo kuti ifeyo timagwira ntchito yathu mwaukadaulo amene watitsina khutu watipasa tipi timamsunga ndithu mosamulula kuti amene watithandiza kuti zichitikire ndi wakuti asakhale ndi nkhawa ina iliyonse. Koma mwina ndingotsindika kuti tili pa ground tikufufuza ndipo tikachita breakthrough tikaboholeza dziko likuzima ndithu kuti panopa tafika order. Pali zokamba zambiri, pali zina zimene zimamveka kuti magwira wa anthu mina ena sonkumachona nambala kumene kuti anthu 6 agwidwa. Nzoona zimenezi kapena ndi mmene mwanenera kuti mudakafufuza padakali pano? Ndiyapemphe anthu kuti china chilichonse chikamachitika pamakhala timati relevant authority woyenera kulankhulapo pa nkhani ngati imeneyo. So nkhani ngati za milandu mada ndi zina zote woyenera kulankhulapo amakhala a polisi. So mwinapo yankha funso lanulo zimene zakhala zikuzungulira kuti mwina tamangapo anthu ngakhale mwina sanatchule kuti Kanengo ifenso tinaziona nati apolisi kulilongwe motero zimenezi mwina ngati ku Kanengo nkhani imeneyo iyayi. Koma nkhani imeneyo mukuyendetsa ndima Kanengo ndipo nkhani imeneyi tikuyendetsa ifeyo Kanengo. Anthu mwina tingowapempha kuti adikire china chilichonse chimene chingachitike ifeyo tiyauza chifukwa ndi udindo wathu. After all tikuyendera tili mnyengo ya access to information. Palibe chifukwa chimene tingabisire information makamakaso nkhani imene yakhuza moyo wa munthu. Mwina pomaliza
zokha tunenazi ifenso takhala tikutsatira komanso marumas akhala akumveka zamene adayendera tsiku lake lotsiriza mtsikana Beatrice. Mumakambidwa anthu nkhani zimene zija, makambidwa abwana ake, makambidwa azenzake, makambidwa anthu akumakamba kuti mwina anthu amenewo ndi amene mwatenga ngati apolisi. Poyamba paja ndinanena kuti tikufufuza nde mwina zikhala zovuta kuti tiyambe ma speculations chifukwa mmene mukuneneramo zimene anthu akuchita speculate sitikudziwa kuti ali ndi umboni wanji, sitingayikepo mulomo, ndizovuta kwambiri. Tingowapempha anthu kuti so mwina apewe kumangolankhula mwachisawawa, kanena kuti ngati akukayikira munthu wina aliyense chachikulu chimene angachita malo moti azingolankhula mmakwanana angobwera ku polisi kumangoyamba kutchula anthu ndili pano cholinga chake sizoti tiyambe kutchula anthu ndipo si za umunthu kumangotchula anthu chisawa mangoloza aliyense zimeneyonso ndi mlandu padera. Katundu adali ndi Katundu Beatrice adali mwina nka handbag, phone, sapato, zinthu zimenezi ngati apolisi tikhozoona kuti zidapezeka kapena information imeneyonso simungatifotokozera. Zonsezo tikufufuzabe chifukwa Katundu ndi china chilichonse chimene chimakhala kuti chinali ndi munthu amene wachitidwa chipongwe kuvulazidwa kapena waphedwa kumene zimakhala mbali imodzi ya kafukufuku komanso mbali imodzi ya umboni. Nje ngachidule zoti zimene zonse ifeso zili mbali yoti yakafukufuku wathu tikufufuza kugwiritsanso ntchito information yomwe yoti analindiza kuti kaya zinapezeka kaya sizinapezeke, koma ifeyo tazitenga kuti so zitithandizire pakafukufuku wathu. Chachikulu chimene tinganene chimene chocho Amalawi adikire ife tifufuze, tikafufuza tikaona kuti ichi chinzolozeka kuti tiauze akuzima ndithu ichimene ifeyo tachita. Tinene pano mobwereza ndipo motsindika kuti wina aliyense amene anatengapo gawo kaya kubisala mwa mtundu wanji koma ndithu tsiku likwana loti ifeyo ndithu amene timpeza anse pamoyo wake. Kodi akamakula agogo ake azizamuza kuti chani za mai ake, akambatso kuti amadzidzimuka usiku pena nkumalira kumachula dzina la Beatrice. Kodi moyo wake uyende bwanji? Anthu amene tufuna timthandize mwana uyu, tiyeni timthandize ndi china chilichonse chimene tingakwanitse, kandi zofunda, kandi zovala, kandi mwayi wa sukulu umene, kandi malo oti azikhalapo, china chilichonse, kandi ufa umene, kandi chimanga. Moyo wake wa mwana uyu usawosokonekere. Tonse tsopano ndife makolo ake aprovide mmene Beatrice palibe. Langa dzina ni Rodway and this is The Citizen. Conversations that matter. Tamva satane wa nkhani yonse mmene zinakhalira. Tamva nkhani yonse chuchuchu mmene zinakhalira. Video iyi ngakhale kwa ena amene mwayionerapo kale pa social media ngati pa Facebook, mwina mwachita go through ma comments amene akuchita flag anthu ena amene apezeka mu video kuti zimene afotokoza umuzi zikonza kukhala zosakwanira kwenikweni, komabe palibe umboni wina uliwonse kuti tikamuchite incriminate munthu ngati apolisi sanafufuze motero komanso sanamalize kufufuza motero. Zonse zimene zayankhulidwa mu video iyi bwanji titazilingalira ngati ndikotheka, ngati kuthekera kulipo, tiyeni tithandize banja losidwa makamaka nkhani yokhuzana ndi mwana. Dzina langa ndine Sam Mavita. Zaisedi ngati mwakonda video please chitani like komanso chitani share kwa anthu ena. Bye.